amikoj, teatro kiel pentrarto havas ian magian elementon. Probable ili ambaŭ naskiĝis kiel sorĉoformuloj supozataj efikaj por akiri sukceson ĉe ĉasado. Teatro, plie, per sia danca komponanto kiel magiaĵo, celis fari la teron pli fekunda, altiri al ĝi pluvon. Nu, magio restas plu esenco de teatro. Nur enesto de magio en teatro klarigas tiel ŝajne eternan allogon. Oni milfoje anoncis la morton de teatro, kaj jen ĝi, tiel viva kiel ĉiam, en konstanta renoviĝo ekstera. Neniam antaŭe imageblaj novaj teknologioj lumaj, sonaj, dekoraciaj, novaj teknikoj de ludado, novaj konceptoj pri spektaklo, kiu iras de pleja simplo al pleja komplekseco. Sed interne, substance, ĉio en ĝi restas senŝanĝa. Teatro estas spegulo, kaj ĉiuepoke la homo bezonas spegulojn por koni la nomojn kaj la formojn de siaj ombroj kaj timoj, de siaj lumoj kaj aspiroj. Ŝajnas do nature, ke teatro, ĉar spaca-tempa universalaĵo, meritis ĉiam la atenton de Esperantujo, kaj ke ni, laboristoj-esperantistoj, entuziasme priomaĝas teatron kadre de la 86a SAT-kongreso en la teatrama urbo Madrido. Ja ĉi omaĝon ni povintus realigi surbaze de eminentaj Esperanto-teatristoj, sed proprasperte ni scias, ke estas preferinda io malpli profesieca, pli multope aŭ plurope kunrolata de komunaj esperantistoj, pli ĉiesa, pli festa. Nia diseco ne permesus al ni munti formalan teatraĵon, sed eblis, ke ĉiu el la interesatoj en persona omaĝo al la teatro preparus mem ĉu poemon, ĉu prozaĵon, ĉu kanton, ĉu etan monologon por voĉlegi aŭ reciti. Kaj jen ni staras, pretaj montri al vi la rezulton de tia strebo kaj de tia entuziasmo. Sed ni komencu, jam tempe sta. Ni gvidu vin tra la vibroj de niaj kunlaborantoj. Ĉiu el ili konsistigos unu eron diferencan disde la alia, unu teatran personon sen intencita konekso kun la ceteraj, sed unu post la alia kunkonstruos tuton, unu verkon, unu teatraĵon, nian teatraĵon. La primitivan teatron konsistigis interalie popolkantoj. Ĉiuj popoloj kantas. Ordinare la tekstoj de tiaj kantoj buŝe transiĝas de gepatroj al gefiloj sen alveni al skriba formo, krom en esceptaj okazoj. Poetoj kun nomo kaj antaŭnomo imitas tiajn mirindajn kreaĵojn de la popolo kaj muzikistoj ilin muzikigas laŭe al la popola gusto. Oni tiel ricevas tradicitipajn kantojn, kiuj kelkfoje eĉ eltenas komparon kun la ekskizitaj kaj eternaj popolkantoj. Ni komencu per unu el tiuj, Eraris V. la Kolombo, kiun hieraŭ vi aŭdis kaj aŭskultis. Ĝia aŭtoro estas la renoma hispana poeto Rafael Alberti. En 1939, ĉe la tuja venko de la puĉistoj, kiuj en 1936 ribelis kontraŭ la laŭleĝa respublika reĝimo, Alberti kune kun la edzino Maria Teresa León sentis sin devigitaj forlasi Hispanion kaj ekziliĝi en Francio. En Parizo ili loĝis ĉe la ĉilia poeto Pablo Neruda kaj ties tiama edzino, la argentina pentristino Delia del Carril, apud Sejno. Rafael kaj Maria Teresa laboris kiel radioparolistoj. Ĉi-kuntekste, la hispana poeto verkis sian poemon Eraris V. la Kolombo, troveblan en la antologio Poezio, armilo ŝargita per futuro, kiun la ĉi-kongresa OKK aparte fervore pretigis por ĉi nia madrida kongreso. La poemo, en traduko mia pluma, tekstas jene: Eraris V. la kolombo, faris erarojn. Prenis la sudon por nordo, kredis la tritikon akvo, faris erarojn. Kredis la nokton mateno, la ĉielon kredis maro, faris erarojn. Kredis la stelojn rozgutoj, la neĝofalon la varmo, faris erarojn. vian jupon sia bluzo, vian koron sia ĉambro. Faris erarojn. Ĝi dormadas nun marborde, vi sur la supro de branĉo. Nun ni ĝuos ĉi kanton el la originala muzikigo far la argentina komponisto Carlos Guastavino kaj en ludado far improvizita kantgrupeto dirigentata de nia brava kamaradino Franjo Levesque. Do, antaŭ ol ni komencu, mi deziras elkore kaj varme danki la disponon kaj la varman akcepton de mia propono kanti en ĉi tiu grupo al Pedro Villar-Roig, ĉi tie, kaj Ana Atienza, ambaŭ eksterordinaraj muzikistoj, kiuj, kiel mi diris, kore akceptis mian proponon. Do mi petas aplaŭdon por ili.